à vous de répondre. Halt! Qui êtes-vous? Horatio! Parfaitement à l'heure. Soyez le bienvenu, Horatio. Alors, a-t-on revu la chose cette nuit? Je n'ai rien vu. Mais si ce spectre se montre à nouveau, il pourra rendre justice à mes yeux. Il ne reviendra pas. Attendez un moment. Une fois de plus, j'assiégerai vos oreilles, qui sont si fortifiées contre mes paroles. De ce que par 2 fois j'ai vu. Eh bien, Marcellus, je t'écoute. La toute dernière nuit, quand l'étoile, là-bas, à l'ouest du pôle, en vint à éclairer cette région du ciel où maintenant elle brille. L'horloge sonnant 1 heure. Attention! Regardez-le qui revient! Tu es savant, Horatio! Parle-lui! N'est-ce pas qu'on croirait le roi? Tout à fait. Il m'accable d'effroi et de stupeur. Questionne-le, Horatio! Qui es-tu? Toi qui usurpes ce temps de nuit et la superbe apparence guerrière sous laquelle a marché jadis la majesté du roi de Danemark qui est mort. Par le ciel, parle, je te l'ordonne. Parle, parle. Nous l'avons offensé. Regardez-le, il s'éloigne. Eh bien, Horatio, vous tremblez et vous êtes pâle. N'est-ce pas que c'est là bien plus qu'un rêve? Dieu m'est témoin. Je n'aurais pu le croire sans cette garantie sensible et sûre que me donnent mes yeux. 2 fois déjà, juste à cette heure morte, il est passé de ce pas de soldat devant notre poste. Que faut-il en penser? Je n'en sais rien. Mais ma première idée, c'est que c'est l'annonce de bouleversement pour notre pays. C'est son notre faction. Et si vous m'en croyez, rapportons ce que cette nuit nous avons vu au jeune Hamlet. M'accordez-vous qu'il faut que nous l'en informions? Oui, faisons-le, je vous en prie. Je sais où ce matin nous pourrons le voir. Bien que la mort d'Hamlet, notre cher frère, soit un souvenir toujours neuf, et qu'il nous ait fallu garder nos cœurs en peine et tout notre royaume, crispé comme un seul front sous la douleur, voici, notre raison a si fort combattu contre la nature, que sages dans le chagrin nous pensons au roi, sans désormais nous oublier nous-mêmes. Celle donc qui fut notre sœur, qui est notre reine, nous l'avons, avec un œil joyeux et l'autre pleurant, prise pour femme. Et d'ailleurs, en tenant compte
de vos sages conseils qui, librement, nous ont toujours soutenus. À vous tous, merci. Merci. À vous, Laërte, maintenant. Vous nous avez parlé d'une requête. De quoi s'agit-il, Laërte? Mon redouté seigneur, je suis venu au Danemark au jour du couronnement vous rendre hommage. Mais ce devoir rempli, sire, mes vœux et mes pensées retrouvent la France. Avez-vous le consentement paternel, Polonius? Il a fini, monseigneur, par me l'arracher, à force de prière. Je vous en prie, permettez-lui de repartir. Jouis de tes belles heures, Laërte. Profite de ton temps. Dépense-le sans compter au gré de tes plus charmantes vertus. Et vous, Hamlet, mon neveu, mon fils. Votre fils? Non, tout juste un neveu. D'où vient que ces nuées vous assombrissent encore? Allons donc, monseigneur, je suis si près du soleil. Mon cher Hamlet, défais-toi de cette couleur nocturne. Regarde Danemark avec amitié. Ne cherche pas toujours de tes yeux baisser ton noble père dans la poussière. C'est la loi commune, tu le sais. Tout ce qui vit doit mourir et quitter notre condition pour regagner l'éternel. Eh oui, madame, cela au moins est commun. Puisqu'il en est ainsi, qu'y a-t-il donc dans ton cas qui te semble si singulier? Qui me semble, madame? Non! Qui est? Je ne sais pas ce que sembler signifie. Ce n'est pas seulement mon manteau d'encre, ma chère mère, ni ce deuil solennel qu'il faut bien porter. Non, rien qui ne soit une forme, ou un mode, ou un aspect de chagrin qui peut me peindre au vrai. Ce ne sont là que semblances, en effet. Ce sont là les actions qu'un homme peut feindre, les atours, le décor de la douleur, mais ce que j'ai en moi, rien ne peut l'exprimer. C'est votre bon, votre louable naturel, Hamlet, qui rend à votre père ce devoir si funèbre. Mais ne l'oubliez pas, votre père perdit un père, et s'il convient que le survivant garde un moment la tristesse du deuil, s'obstiner dans cette affliction, c'est marquer une volonté contraire au ciel, un jugement débile et inéduqué. Jetez, nous vous en prions, cet impuissant chagrin dans la poussière, et tenez-nous pour un père nouveau, car il faut que le monde entier sache que vous êtes le plus proche de notre trône. Et nous vous prions de rester ici sous nos yeux souverains, le premier de nos courtisans, notre neveu, notre fils. Ne sois pas insensible aux prières de ta mère, Hamlet. Reste avec nous, ne t'en va pas, je t'en prie. Je vous obéirai de mon mieux, madame. Voilà une affectueuse et courtoise réponse. Venez, madame. Ce libre consentement d'Hamlet réjouit mon cœur. Allons, sortons! Oh, souillure. Souillure de la chair. Si elle pouvait fondre, se dissoudre et se perdre en vapeur. Ou encore, si l'Éternel n'avait pas voulu que l'on ne se tue pas soi-même. Oh, Dieu, qu'épuisant et vicié, insipide et stérile me semble le monde. C'est un jardin d'herbes folles montées en graines, et que d'affreuses choses envahissent et couvrent. En être là, et seulement 2 mois après sa mort. Non,
Même pas. Pas deux. Un roi, si grand, mais pour ma mère si tendre, qu'il ne permettait pas que les vents du ciel passent trop durement sur son visage. Au ciel et terre, est-ce à moi de m'en souvenir? Ses souliers ne sont pas usés, avec lesquels elle a suivi son triste corps tout en pleurs. C'est elle, elle-même, ô Seigneur, une bête sans esprit, aurait souffert plus longtemps. Qui épouse mon oncle, le frère de mon père. Oh, mais quel acte criminel de courir si ardemment aux traces incestueux. Ce n'est pas bien. Non. Et rien n'en peut venir de bien. Mais brise-toi, mon cœur, car je dois me taire. Salut à votre seigneurie. Horatio! Horatio! Oh! Quel plaisir de vous voir! Vous allez bien? C'est bien lui, monseigneur, et à jamais votre humble serviteur. Non, monsieur, mon ami, c'est ce nom-là que nous échangerons. Oh, Marcellus! Mon cher seigneur, Je suis bien heureux de vous voir. Mais, quelle affaire vous amène à Elseneur? Monseigneur, je suis venu aux obsèques de votre père. Ne te moque pas, je te prie, mon camarade. Dis que tu es venu au mariage de ma mère. Il est vrai, monseigneur, qu'il les a suivis de bien près. Économie! Économie, Horatio! J'aurais préféré rencontrer mon pire ennemi au ciel, Horatio, que de vivre un pareil jour. Mon père, il me semble que je vois mon père. Je l'ai vu une fois. C'était un vrai souverain. C'était un homme, voilà le vrai. Jamais je ne reverrai son pareil. Monseigneur, je crois bien que je l'ai vu cette nuit. Vu? Mais qui? Le roi votre père, monseigneur. Le roi, mon père? Réprimez un moment votre surprise. Accordez-moi toute votre attention. Dites-moi, pour l'amour de Dieu. 2 soirs de suite, Marcellus, qui faisait le guet aux heures les plus mortes de la nuit, a fait cette rencontre. Une forme semblable à votre père apparaît devant lui. Elle passe 3 fois sous ses yeux, accablé de surprise et de peur. Ce n'est qu'à moi qu'en secret il s'est confié. J'ai monté la garde avec lui la 3e nuit. Et alors, et sous l'apparence qu'il m'avait dit, confirmant chacun de ses mots, l'apparition est venue. J'ai pu reconnaître votre père. Ses mains ne sont pas plus semblables. Mais vous ne lui avez rien dit? Si, monseigneur, mais il n'a pas répondu. C'est vraiment étrange. C'est aussi vrai que je vis, mon vénéré seigneur. Et il nous a paru notre devoir de vous en instruire. En effet, messieurs, en effet. Mais cela m'inquiète. Prenez-vous la garde ce soir? oui, monseigneur. Armé, dites-vous? Armé, monseigneur, Et semblait-il irrité? plutôt triste qu'en colère. Pâle ou le teint vif? Pâle. Très pâle. Et il fixait les yeux sur vous? Oui, fermement. Oh, que j'aurais voulu être là. Il vous eût frappé de stupeur. C'est très probable.
Je monterai la garde cette nuit. Peut-être reviendra-t-il. Je vous le garantis. S'il revêt l'apparence de mon noble père, je lui parlerai. Dû l'enfer lui-même s'ouvrir pour m'ordonner de me taire. Je vous prie tous, si vous avez tenu secret jusqu'à présent ce que vous avez vu, taisez-le encore. Et quoi qu'il puisse advenir cette nuit, confiez-le à l'esprit et non à la langue. Sur les remparts, entre 11h et minuit, je viendrai vous rejoindre. Que votre honneur accepte nos respects. Votre amitié, plutôt, comme vous la mienne. Au revoir. Le spectre de mon père en âme, c'est mauvais signe. Ah, que la nuit n'est-elle venue? Jusque-là, reste en paix, mon âme. Les forfaits, quand ils seraient enfouis sous toute la terre, apparaissent toujours au regard des hommes. Mes bagages sont à bord. Adieu, ma sœur. Et quand les vents seront favorables et qu'une occasion s'offrira, écrivez-moi. En doutez-vous? Pour ce qui est d'Hamlet et de ses futiles faveurs, n'y voyez qu'une fantaisie, le caprice d'un jeune sang, le parfum et l'amusement d'une minute. Rien de plus. Rien de plus que cela. Non, rien de plus. Comprenez quelle atteinte pourrait subir votre honneur si vous livrez ce trésor, votre chaste corps, à sa fougue sans retenue. Ophélie, redoutez ce péril, oui, redoutez-le. Et que votre tendresse soit sur ses gardes. Encore ici, l'alerte! À bord, voyons, à bord! On n'attend plus que vous. Allons, que je te bénisse. Et prends soin de garder en ta mémoire ces quelques préceptes-ci. Sur tes pensées, pas un mot. Sur celles qui seraient immodérées, pas de suite. Prends la vie de chacun, mais réserve le tien. Et aussi sûrement que la nuit suit le jour, il s'ensuivra que tu ne pourras point tromper les autres. Adieu, que ma bénédiction fasse fructifier tout ceci. Humblement, je prends congé de vous, monseigneur. Au revoir, Ophélie. Tout ce que je vous ai dit, tâchez de vous en souvenir. Tout est enclos dans ma mémoire, et vous en garderez la clé. Adieu. Qu'est-ce donc qu'il vous a dit, Ophélie?
plaît, quelque chose au sujet du seigneur Hamlet. Bonne idée. On m'a dit qu'il vous a depuis quelque temps recherché bien des fois en particulier, et que vous-même avez été bien généreuse de votre accueil. Qu'y a-t-il entre vous? Dites-moi toute la vérité. Monseigneur, il m'a maintes fois fait l'offre ces derniers temps d'avoir de l'affection pour moi. Ah, ta. Vous parlez comme une fille naïve. Ces offres, comme vous dites. Y croyez-vous? Je ne sais pas ce que j'en dois penser, monseigneur. Eh bien, je vais vous le dire. Pensez que vous n'êtes qu'une enfant, de prendre pour argent comptant ces offres qui n'ont aucune valeur. Estimez-vous plus haut que de telles offres. Sinon, au risque d'essouffler ce pauvre mot, vous m'offrirez une autre petite sotte. Monseigneur, il me presse de son amour de la façon la plus honorable. Oui, comme vous dites, oui. Façon. Il a garanti ses paroles, monseigneur, de tous les serments les plus sacrés. Oh, piège pour les pécasses. Au sujet de Monseigneur Hamlet, sachez de lui ceci seulement, qu'il est jeune et qu'il peut beaucoup plus tirer sur sa longe que vous ne le pourrez jamais. En un mot, mademoiselle, je ne veux plus que vous déshonoriez le moindre de vos loisirs à bavarder avec Monseigneur Hamlet. Veillez-y bien. Je vous l'ordonne. Allez. Je vous obéirai, monseigneur. Allez. Quel âpre froid. Je suis transi jusqu'au cœur. Quelle heure est-il à présent? Pas bien loin de minuit, je pense. Non, minuit a sonné. Vraiment, je n'avais pas entendu. C'est bientôt l'heure où le spectre a coutume de venir. Le roi veille cette nuit. Il se saoule. Il mène l'impudente orgie du parvenu. Et à chaque anape du vin du Rhin qu'il vide, les timbales et les trompettes se déchaînent pour témoigner de ses prouesses de buveur. Non, ce n'est pas l'habitude d'ici. Monseigneur, Monseigneur, voyez, le voici, le voici. Ministre de la grâce, ange, secourez-nous. Que tu sois un élu ou un démon, que tu apportes l'air céleste ou des bouffées de l'enfer, tu viens sous un aspect si mystérieux que je te parlerai. Oui, je te nomme Hamlet, mon roi, mon père. Danemark aurait pour moi. Ne fais pas que j'étouffe d'ignorance.
Dis pourquoi tes eaux bénies dans le coffre funèbre ont percé leur linceul pour te jeter ici-bas. Pourquoi cela? Pourquoi? Et que veux-tu de nous? Il vous fait signe d'aller avec lui, comme si à vous seul, il désirait apprendre quelque chose. Mais ne le suivez pas. Il ne parlera pas. Je le suivrai donc. Ne le faites pas, monseigneur. Mais que pourrais-je craindre? J'ai souci de ma vie comme d'une épingle, et mon âme, quel tort lui ferait-il puisqu'elle est comme lui, chose immortelle? Et s'il vous attirait vers les flots, monseigneur, pour prendre là quelque autre horrible forme, et vous précipita dans la folie, réfléchissez. Il me fait signe encore. Va, je te suis. Vous n'irez pas. Ah, lâchez-moi. Aidez-nous, monseigneur. Vous n'irez pas. Ah, par le ciel! Qui me retiendra, j'en fais un fantôme. Arrière. Va. Je te suis. Le trouble de son esprit l'entraîne à tout risquer. Suivons-le. On a tort de lui obéir ainsi. Quelque chose est pourri dans le royaume du Danemark. Où me conduis-tu? Parle. Je n'irai pas plus loin. Écoute-moi. J'écoute. L'heure est presque venue où je dois retourner aux flammes sulfureuses torturantes. Oh hélas, pauvre ombre. Ne me plains pas, mais attentivement. Écoute ce que je vais te révéler. Parle. Je suis prêt à entendre. Si jamais tu aimas ton tendre père, Oh, Dieu. venge son meurtre. Son meurtre? Un meurtre horrible, étrange et monstrueux. Oh, vite, instruis-moi, et d'une aile aussi prompte que l'intuition ou la pensée d'amour. Je vole te venger! Je vois que tu es prêt. On a dit que dormant dans mon verger, un serpent me piqua. Et tout le Danemark est ainsi abusé grossièrement par cette relation menteuse. Mais sache-le, le serpent dont le dard tua ton père porte aujourd'hui sa couronne. Oh, mon âme prophétique! Non! Mon nom! Oui! Cette bête incestueuse, adultère, par ses ruses ensorcelées, ses cadeaux perfides à gagner à sa lubricité honteuse, les désirs de ma reine, qui affectait tant de vertus. Oh Hamlet, quelle chute ce fut là! Mais du calme. Il me semble sentir l'air du matin. Je serai bref. Dormant dans mon verger, comme je le faisais chaque après-midi, ton oncle vint furtif, portant le suc maudit de l'ébénon. Et il versa par les porches de mes oreilles cette essence lépreuse qui se précipite par les seuils et les voies naturelles du corps, et glace et fige le sang fluide et sain. Tel fut mon sort. Et c'est ainsi que j'ai perdu la vie, la couronne et ma reine d'un seul coup, en dormant par la main d'un frère. Oui, envoyé devant mon juge, avec tous mes défauts. Oh, c'est horrible, horrible, trop horrible. Mais de quelque façon que tu agisses, ne souille pas ton âme, ne fais rien contre ta mère.
C'est l'affaire du ciel et des ronces qui logent dans son cœur pour la percer, pour la déchirer. Vite, adieu. Le ver luisant trahit que le matin est proche en ternissant ses inutiles feux. Adieu, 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 ne m'oublie pas. Non. Oh, vous, toute armée du ciel, oh, terre, et quoi encore? Faut-il y joindre l'enfer, infamie? Oh, calme-toi, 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 mon cœur, et vous, mes nerfs, d'un coup, ne vieillissez pas. Mais tendez-vous pour me soutenir. Que je ne t'oublie pas.